Kanu kawa shagu gaw kashu kasha ni hpe 2024 n lu hkan yu ai. 2024 lu hkan yu ai Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap tawn da ga. Kanu kawa hpe sha hkrit hkungga ai ma gaw, kanu kawa hte tsan jang, shi kam ai hku asak hkrung na ra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ma gaw, galaw ka du timung, masha yawng e kam mai ai, kanu kawa ni mung kam mai ai, uhpung uhpawng e mung kamhpa mai ai masha tai wa ai. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ga, Karai Kasang hte shachyen ya ga, shing rai jang, ndai ma marang e kanu kawa tai nga ai ni mung, myi man pa wa na re. Ga Shagawp laika daw kaba 9 daw kaji 10 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya npawt rai nga ai, chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw zai byeng ya rai nga ai, da. Dai ni Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji yawng mayawng a daju rai nga ai re, hpaji yawng mayawng a npawt rai nga ai re. Chyoi pra ai Karai Kasang hpe chye chyap nna, shi a ga hpe madat mara ai ma gaw galu kaba wa ai re. Hana ngu ai num gaw mawdung num rai nga ai. Shi gaw kasha lu mayu ai majaw, akyu hpyi hpyi rai jang, Karai Kasang shi hpe kasha jaw ya ai. Jaw ya ai kasha Samuela hpe mung Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ai, ngu hpe mu lu ai re. 1 Samuela laika daw kaba 1 daw kaji 28 hta, Hana gaw shi a kasha hpe Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ai lam hpe ndai kaw mu lu nga ai. Dai re ai majaw, ngai shi hpe Yehowa e jaw da ni ai. Shi hpe si ai nhtoi du hkra Yehowa matu jaw da ai rai sai, nga nna tsun ngut jang, dai yang e Yehowa hpe nawku ma ai, da. Ndai ma gaw Karai Kasang jaw na lu la ma re, dai majaw ngai gaw Karai Kasang hpe bai ap na nngai, nga na, mawdung num Hana gaw kasha lu wa jang, shi a kasha Samuela hpe Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ai. Kanu Hana a makam masham a marang e Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ai majaw, Israela amyu sha ni labau hta e Hana a kasha Samuela gaw Karai Kasang grai jai lang manu ai myihtoi tai wa ai re. Shi gaw myihtoi amu bungli hpe mung galaw gun hpai ai wa rai nga, hkinjawng amu hpe mung galaw gun hpai ai wa rai nga, dai hta n-ga nna, Israela kashu kasha ni a hpang jahtum na tara agyi kaba mung tai wa re. Ndai gaw kanu nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ai majaw, Karai Kasang jai lang ai wa tai wa re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap ga. Karai Kasang ta hta akyu hpyi ap jang, Karai Kasang yawng hkra shalit la mat na re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ma gaw galaw ka du timung, mai kam ai ma tai wa ai re. Dai ni kanu kawa ni gaw kashu kasha ni myit su nga ai, nga shiga na yang, gumhpraw sen 1000 wa jaw ai hta grau kabu nga ai re. Dai ni tinang a kashu kasha gaw nawku jawng pungman sa ai, chyum laika pungman hti ai, akyu pungman hpyi ai, alu pungman chye bang ai, nga na masha ni nang hpe wa tsun yang, dai hta grau kabu ai kabu hpa shiga n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam mung, kashu kasha ni hpe arang bang ai shaloi, makam masham lam hta n-gun ja wa hkra, makam masham sali wunli garan ya lu hkra, galaw dat ai lam gaw, hpa hte manu dawdan n lu ai arang bang ai lam rai sai, ngu nna, kadun mi hte n-gun jaw ai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga law.